El petardeo, doctora, los colores. No, yo quiero demasiado mis tímpanos para cuidarlos. Si usted no está ni ahí con los fuertes. No me interesa. O sea, ¿qué opina usted de la gente que va a la Torrentel apretado, haciendo fila, haciendo cola, esperando hasta las 2? Una manada ávida de ser tomada en cuenta. Eso pienso yo como psiquiatra. ¿Qué decir los que van a Valpo, doctoras? Se pegan el taco, no hay dónde estacionar. Vuelven crispados de los nervios. Pisando vidrio, esquivando los ríos de pipí. Claro. Toneladas de basura. Claro. Se suben ahí a un árbol apretado. ¿Todo esto para qué? Para ver el fuego artificial. Casi cayéndose. No, pues es para disfrutar el año nuevo, para quedarse en la casita, comer algo rico, acostarse después de las 2 y todo feliz. Yo digo, dos veces a la cosa de los petardos que me invitó un caballero que era dirigente de los dueños de restaurante Concón cuando trabajé en la primera temporada en la radio, y me mandó un correo, me dijo: doctora, me encantaría que este año nuevo lo pasemos en mi casa en Valparaíso con mi familia. Yo no tenía, él tenía un cáncer, se murió de hecho 6 meses después del año nuevo. Y justo a mí me echaron ese año de la radio por la cosa de la licencia. Entonces yo fui a celebrar la llegada al 2004 a la casa de esta maravillosa persona, que en paz descanse, y comimos rico, qué sé yo, y nos fuimos a una casa de unos amigos que tenían un balcón, y ahí yo vi los fuegos artificiales. Fue como una despedida, y él, como notó que yo estaba triste, que me habían echado, qué sé yo, entonces ahí fuimos a celebrar el año nuevo, yo a mis hijos y a mi hermano. Y ahí vi los fuegos artificiales y me parecieron demasiado largos en realidad. Con 5 minutos habría bastado. No había para qué más. Sí. Pero doctor, ¿usted cree que cuando explotan esos fuegos artificiales, cree en el cambio de ciclo? Porque convengamos que el 1 de enero es bien parecido al 31 de diciembre. Pero yo creo que el ser humano necesita, para no volverse loco, cerrar etapas y comenzar una nueva. Cerrar una etapa y comenzar una nueva. Lacan, que era genial, este psicoanalista francés, revisionista del psicoanálisis ortodoxo, a eso le llama procrastinar, posponer. Entonces, yo me imagino que con los fuegos artificiales yo me voy a llenar adentro de un deseo loco de trabajar. Imagínate a los diputados henchidos con los fuegos artificiales. Próximo año nunca más vamos a llegar tarde, vamos a hacer unas leyes maravillosas. Y el martes parten a las 5, y día de loco. Cada día puede ser un día disponible para cambiar. ¿Qué depende de los fuegos artificiales del año nuevo? No, pues tú te pegas el alcachofazo cuando te lo tienes que pegar. El 1 de mayo, el 15 de agosto, el 16 de septiembre, cuando caiga la alcachofa en tu cabeza. Oiga, ¿Qué necesitas fuegos artificiales? ¿No vio a Pancho Saavedra ahí en el conteo de la Torrentel? Me da pena porque yo le tengo cariño a Pancho. Nosotros también. Me estuve leyendo su libro el fin de semana, de hecho. ¿Por qué le dio pena? Porque fue una anécdota. Yo eso lo analizamos en Síganme los Buenos cuando grabamos. Y entonces Hernán, que es músico, dijo: a lo mejor, yo le dije, porque a lo mejor el joven que echó a andar, apretó la tecla, qué sé yo, para que se inicie la sonajera y los ruidos, tenía ansiedad y se apuró y lo hizo 2 minutos. Entonces Hernán gritó, dijo: o a lo mejor era un eyaculador precoz, doctor. Excelente. Entonces, acostumbrado a hacerlo todo rápido. Fue un conteo precoz. Se adelantó 2 minutos. ¿Qué 2 minutos? Harto, doctora. Pero ¿qué importancia tiene, hombre? Pero es que, doctora, imagínese en ese minuto la gente batiendo champaña. Esos pervertidos que van a abrazar ahí al acto de los 400.000. 100.000 eran unos pervertidos que quieren fregonearse y refregonearse y abrazar a las que están ahí. 2 veces la abrazaron, agarró y echaba buena. Doble agarrón, dice. Doble agarrón. Pero, doctor, imagínese lo dramático que uno ahí va con la familia, los cabros chicos, la guagua, la serpentina, batiendo la champaña, comiendo lentejas, el calzoncillo amarillo, las maletas, toda la tontera. Déjame decirte 2 minutos antes, es una eternidad. Era unos 10 años atrás. Yo no prendí la radio, la televisión esa noche para la llegada al año nuevo. Pusimos la radio 5 minutos antes de las verdaderas 12. Dieron el feliz año en la radio. A cualquier hora. Quedó grabado, te fijas, ponte tú, habrá habido un pequeño cortocircuito y pum, puro, 5 para las 12. Oye, esa es bonita, me gusta que suene la canción nacional. La canción nacional. Ahí yo me pongo patriota. Claro, se te hincha el pecho, te va a sanar estas cosas. Y todos los curados cantando. Claro, hola, sí, loco, ya, la opresión. Pom, porón,
Y nunca falta el que canta esa parte que... Vuestros no. ¡Doble valiente soldado! Y ahí empiezan a sacarse la madre, a agarrar tachopazos y se acabó el año nuevo. 2 minutos, doctor. O sea, usted me dice que mientras en la radio pasa piola, en la tele se los crucifican a todos. Unos 10 o 15 años atrás estábamos con los chicos celebrando y 5 minutos antes, uno que es más sapo me dijo, mamá, todavía no llega a las 12, son 5 para las 12. Claro, como ha todo grabado eso, 10, claro. 9, 8. ¡Feliz año nuevo! Y quedaban 5 minutos. De loco, y usted abrazado, claro. Sí. Oye, ¿qué faltan 5? Sí. Entonces usted no condenaría hasta este chascarro. Y de que se fuera Pancho, córtenla. Claro, porque era el que se lleva toda la chucha, los memes. No alcanza a ser una anécdota, no le daba anécdota, le daba semi-incidente. Pero al final es divertido igual. O sea, se va a recordar como algo gracioso. Bueno, ¿A usted cree que se le condena por esa tontera? Chile es un país que hace las cosas mal, hombre. Más esa novedad que prendieron 2 minutos antes. A ver, pero doctora, es que esto me preocupó, ¿ah? Así como en el primer mundo los zoológicos no solo están muy mal mirados, sino que ya de plano prohibidos, extintos. ¿Usted cree que el fuego artificial está en la misma categoría? Siglo XIX. Zoológicos con animales, fuego artificial Año Nuevo, chao. Chao. Estábamos hablando hoy día ahí en la productora de Síganme los Buenos. ¿Te imaginas hacer las ciudades, las regiones, iluminar sus edificios más patrimonial y poner una canción propia, la que más guste en esa zona, ponte tú? Y allá en Puerto Montt, sentada frente al mar, entonces la intendencia de Puerto Montt con luces de color, cantando estos uruguayos cantando tarararirara, precioso. Oh, Puerto Montt. Llámeme tercermundista, doctora. Atrasado, retrasado, lo que quiera. Pero yo encuentro muy fome su panorama. Pero ¿has visto cómo está la... Con mucho respeto, porque imagínate, la Tour Eiffel la champaña, esperando 10, 9, 8, 2, 1 y de repente como que el edificio amarillo pasa verde. Precioso. Y me suena Puerto Montt. Claro, no, bueno, a ti que te suene... que te suene el himno de Quintay, pues, supongo que tendrá un himno Quintay, tan penca es que no tienen himno. Oiga, cuidado, Quintay, doctora, ahí usted no se puede meter. Bueno, yo te estoy diciendo, pues. Ahí usted no se puede meter, doctora. Inventes un himno. Mire que yo voy a quitar de los 13 años. Inventes un himno, don Ignacio. Yo ahí a pata pelada por el Curauma. Bueno, hágale una canción a Quintay, pues. Claro. Las lindas canciones de la Patagonia. Imagínate, estábamos ahí en Quintay, fuego artificial, un fuego artificial austero, doctora, de poco presupuesto, pero digno.